banget. Mantap pancing. Yes. Jauh. Entar gua mulai ke motor gua mau astaga wait. Kalau lehernya merah ini. Pagi-pagi pasang keramik, malam-malam adu mekanik. Iya. Tunjukkan eksistensi kalian. Selamat siang. Siapa itu? Adu mekanik guys, kita adu mekanik guys. Itu di kananmu. Ayo. Sebetulnya ya untuk kesabaran, kita harus sabar.